20 million pesos na ilatang nga pondo manipod iti provincial government ti Benguet amanamnama ang maaramat kas tulong pinansyal kadagiti mannalon iti probinsya. Sigon ken ni Benguet Governor Melchor Diclas agtaod ti pondo iti disaster risk reduction iti probinsya. Kinunana akurang tinasaw a pondo nga manamnama mapatgan ti kanayunan na pondo akidawda iti national gobyerno at umanon iti 71 million pesos iti sidong met ti rice subsidy program. Iti datos 4,000 the farmers. Manipod iti 13 a munisipyo ti manamnama ang maibayan iti 5,000 nga assistance. Tapno makapagnumar iti tulong na sken a rehistrado ti benepisyaryo iti registry system for basic sectors in agriculture wenno RSBSA. Para met kadagiti mannalon asaan pay a rehistrado iti RSBSA kasapulan amang ipakita da iti ID ken tax declaration wenno land title amang pampaneknek aday gitoy ti agtagikwa iti taltalunen da addaga. Talagang agkurang day tangam isulang ti pundo tayo. Day daddo mga pundo tayo, reserve tayo for day sumaruno nga. Taan na dati calamity pa eh. Adapay day ta typhoon unuan niya. Ante nga mabalin nga ipan amin, taawan ti pangalan tayo no adaman ti crisis to nga mangyari. Urayan tayo daddo mga tulong ti national government.